iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanen asurat ti inta ikan biag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy apakasaritaan ket impatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Sandra. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan a Sandra. Tubuak ti probinsya ti Benguet. Na ikamangak ijay La Union. Ngam agnanaed kami ita ditoy Baguio City. Naawisakmat a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin apadas ko. Kat sapay kumata mapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kat tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Bakit? Ayaw nagitubeng? Ayaw ba manida? Tamangan tayo. Nakaluto ako. Ay na, adadaman nga ta ni Jeruar alakay. Awan da matitisilin. Amang ano napandala ki ayam di ta kaaruba. Mala, siga nga ruden tagaw. Tamapan ko'y dayaban. Ay sige lakay. Ay wan, anya kay tilinoto masidaan tayo. Ay kita'y paborito maabakit. Adobo a karne ti baboy analaw ka ni ti kangkong. Ay na, nagimasan lakay. Aduman nga rudan at imakan ko. Kitwa na. Amang ano kaya't mo ti uminom iti soft drinks. Tamang dagasak mo't laang di ta store ni Marinora. Ay, wan man nga rud lakay. Okay. Mabit lang nga bakit? Oh, nasapa ka matanagawid, Ricky. Wan bakit? Masadota kong nagpasada. Sobra ti traffic. Sabado nga min ita. Sigurado nga adumanan dagiti turista simang at dito'y Bagyo. Nakunamon bakit? Agsasalupang dagiti lugan. Anya ka dagiti sangpet mo. Nagpalinggi ako na. Gimata nga kiti karni ti banga. Naimas kat da ito'y akilawan. Gimata nga lang iti bangos ken karni ti baboy. Imarinid mo man kiti. Ta itunok inton madamdama. Kaya't mo asawan. Stidaan tayo amin dagita ita? Kauwan na. Nagadon nga hilakay. Luad da mabati. Di sidayin tayon to inton bigat. Makasidsidag nga miniti kilawan ken tinuno. Isu nga isu ti ginatang ko bakit? O anya manuntakan ka namlakay. Barbecue bakit? Kaya't mo? Ay na, naghilig ka amangan iti kakasta. Amom ka di asaan anasalon at dagita amakmakan. Sagpaminsan lang. Bakit? Anya asag paminsan, katno danda ni inal daw ka amang mangan iti kakasta. Tinuno kas kadakilawan, pati pa'y dayta pa naging inom mo iti energy drink. Saan anasayat iti salon at dayta lakay? Among bakit? Habang napigsa ka pa'y amangan, ken adda pa'y gatang mo, makan ka amangan. Kanam, tiket mo kanam. Ngamin, saan mo ton ama aramid dagita? Inton matay kan. Ricky! Pudno ti bagbak bakit? Anya, kaya't mo taiyalahan kay ti barbecue? Saan nga rod? Diyak kayat, nabsugak pa'y. Dagitilangan nga rod anak tati iyalaak. Iti kasta, maramanan damit no kasano ka imas to ilako ni pari istong nga barbecue. Adakan ka. Ngamnay, di mo unay kadwan ah. Basit lang ti alaam lakay. Diyay pangramananda. May na, di mo ka di imutan dagiti anak ta bakit? Kas nakunakon, no lakit di tada may gatang, di gumata, malaksid ano awan. Saan akinaimot day jay lakay? Pampanunutag laang matisalon at da? Ne, nakailad ka pa'y matlaang di tariki. Apay, di ka mapanagpasada?
Saan bakit? Kasla mating amin tiriknak. Nasakit ibagbagik. Sapay iraman na tilikod kan sikat ko. No kunak tuma ngamin amapan kalaangan agpa-check up. Iti kasta, maamuam no niya day tarikrik na. Saanin bakit? Agimbag tumod lang dito eh. Nabanlugak la siguro nagpasada. Kasapulan lang ti panaginan. Ngam nabayagan nga ibagbagam day ta na sakit alikod kan sikat mo. Amangan mo't no niya day tan lakay. Adayo bagis bakit? Agtumarak lang iti pain reliever. Kalpasan na, iturog ko. Kita mayat tumanan. Ay na, di mo kadiyalang-alang dagita marikrik nam. Nasaysayat mat lang, numapan kag pa doktor. Iti kasta, may resitaan da ka iti umno nga agas. Saan asikakit din timang doktor iti bagim. Nay, apa yan anak ko? Kasla sa bali ti jar mo ita. Anyan ti kahit sa wanana. Apay nga akas laki mutong kamutan. Ha? Ay, kuha na lang. Diyak mo na mo. Diyak mo't nga rodan makapangpangan. Natamnay tiraman ko. Iso basid lang iti makmakan ko. Sana kaslay diyan narawat ak amangan iti napoy. Nangruna no karni ti masida. Ita, awanin ganas ko amangan. Kaslang imisit ka pa'y anak ko. Ninanang mo't. Katsigod mo't anang isita. Ngam sa bali tingisit mo ita anak ko. Kasla kamutan nga agday dialysis. Ah, Apay noing kalaangan agpa-check up anak ko. Sa bali talaga ti jar mo. uwento na lang. Ay na, wan ka awan. Ngamawan mo titungtung palam. Kaanon to pa'y ngay. Into naladawon ti amin. Ha? Panunutam, ababasit pa'y dagiti anak mo. Kasanudan tulaangan no agsakit ka. Oh, na lang. Pangaasim ka di, tamapan kan iti doktor. Sakbay amala daw ti amin, Ricky, anak ko. Diyak sama tinagpayag. Bakit? Ay na, di ka kumaagsao iti kastalakay. Adaasi ti Diyos. Amok adi nakabaybayan. Agimbag ka pa, Ricky. Bakit? Mala, umay katatulungan ka abumangon. Mangan ka, iti kasta, makatumar ka matan ka dagiti agas mo. Uwan man nga ron, bakit? Kahit gumato na yan daging baga. Makasiguro matigas to eh. Nakaidaaklatan ngagmalmalam. Nakarakaroon ang sakit di likod ko. Alam, subuan kan lakay. Agyaman ako. Bakit? Awan anyaman na lakay. Sige, mangan ka amangan. Iti kasta, adda pamigsam. Aging bagak pa nga tayo. Gabuti sakit aking pagkanyak. Bakit? Awan imposible iti Diyos lakay. Ikamang tayo kan kuha na ti amin. Padyag adi na kabaybayan. Amok kan mamati akong agimbag kapay. Kumusta tirik naman ako? Diyak sa nakimbag na lang. Marignak tinino ta pa nagkapsot ko. Ay saan, anak ko? Di mo ipalubos akasta. Kumararag ka iti Diyos. Dawatam ti panarabay na. Dawatam ti barang paimbag na kan ka. Laglagi pam ababasit pa'y dagiti anak mo. Nalabit ata ito'y tigasat ko. Ha? No bilang tayo subliktong ti bulod ko, biyag. Lagayon to kumam ti makamo. Kadagiti apo ko yun. Ay na, di ka man agsaw iti kastanak ko. Mamati ka agimbag kapay. Basta di ka kumaumibat iti Diyos anamarswa. Di yun to kumaitapay ti payan. Uno idadaduma. Kang runahan iti amin.
Di yun to may papapanawan dito'y balay. Kan solar, ngayon tadyo para kada kami. Ha? Kaya't kung ay karayo dahi ta kanyak, Nana. Ricky, anak ko. Pangasyo. Tatiyo baybayan, nagitapo ko yun. Wan, anak ko. Di ka agdanag. Tadyak kidabaybayan. Jak to'y dapapapanawan. Ag naadalat ta dito'y aginggat kay kayat da. Inted kunday to'y asular para kada kayo. Isu nga awan ti rumbeng apagdanagam, anak ko. Nagsapa unay ti papanaw mo, Ricky. Nasakit man. Ngamnas ka ni aklonan din. Ngay ti ka ano man. Kat di na kan makita kan makadanapay. Nagsakit lang nga panunutan. Ngamin. Babasit pa'y dagiti anak ta. Kasla tsaka mo. No kasanok nga isa kat ti panagbiag mi. Itatawan ka. May kawa kami lakit ni. Ngaman niya ngay nga ron. Talaga siguro akas to'y tibiyag. Talaga siguro nga isutim ako na agasat na. Katsapay la ko ma. Tauray awan ka na. Si kanto ti agbalin nga anghel mi kadagiti anak ta. Bantayan kan tarabayan na kami iti inaldawa panagbiag mi. Ipatpatag ta kaunay, Ricky. Itaata na itabunan ni Ricky. Kaya't kung agtalinaad kayo lat ako madito'y balay. Kansular nga inted ko kada kayo, Sandra. Wananang, awan matkit diti plano ka pumanaw dito eh. Nasaya at no kasta. No bilang tamaki asawa kan tumanan, mabalin yun tulat hati agnaad dito'y. Ipagpagapok tulatahan kadagiti apo ko. Narigat mat no basta papanawon kayo ditoy. Nangruna kat agad adal mat nagiti apo ko. Mayat ngamin ditoy taasidag ti pagadalan. Nanang, Ubing kapay iti taon mo at 36. Isu nga amok nga agberok kan tumatlaang iti lalaki. Ama kaipaaykan ka iti ragsak. nanang, Ngamuray no kasta. Takdarak tiin ka rin iti day diriki. Adi kay to papapanawon ditoy. unay kayo matan nanang. Nagsakit matan ti kasta pa nagsasauyo kanyak. Katkatay laang ni Ricky, nga makastakit din ti pagbagayo. Sandra, balasang ko. Ibagbagak laang ti pudno. Kan maisa, no bilang tadumteng tumanday ta. Di ka agdanag, tamaawatan ka. Nanang, Pasensya kan iti panagsasaok, balasang ko. Ngam talaga akastuya ko na agpampanunot. Amumot daytan saan aya? wen, ngam amuyo mat akay tabtabon laang ni Ricky. Diyak kaya ti agsao. Ngamin, diyak mat amo no anya ti agururay agasat kanyak. Ngam no anyan tuman ti agbalin a desisyon ko. Patyak amaawatan naktumat siguro ni Ricky, nanang. Talo bulan matan, manipod na kayan ayat ta Sandra.
Agingat ka ano nga ilimad tayo ti pamilyam. Kan kalagitan nak mo ti may papan ka na ta. Edgar, Palag ko na. Awan mat siguro dagas na. Nagpudnutan ka dakwada. day tangarap ti may sa aparikot ko ita, Edgar. Kinapudno na, makadkadlawan datatang kananang. Kasta mo tandag iti kakabsat ko. Agdamdamag daan may papan ka data. Oh, kadi iba nga tagaminan. Edgar, Awan mat siguro tag balay na parikot. Ngamin, agam amumot san, dagiti dadakil ta. Ibagam agkadalan tayo da school ta. kasladyak pa'y nakasagan amang ibaga kadakwada. Iba naksamat Sandra. Saan mo't nga iti kasta, Edgar? Pampanunutak lang amin ti mabalin nga ibaga dagiti tattao. Ne, anyari ko matibagada. Awan mo't dagas nga raramidan ta. Baroak. Nawaya ka maten kaputan na balo kakit nga ruta. Karbagan tamat, tiagayat kan payat. Saan ka di? Edgar, Di mo ko mapanunutan, tibaga ti sabali at tao kain ka. Tinapatay kat data. Kahit kumatiyag pakaama ka ng anak mo. Isa pang nga asim. Tadi mo kumamat ipaidam dahi ta kanya. Edgar, Kahit ka ngay kalay sa sanlay nga tap nagbalin na legal ti panagden nata. Hindi ka kastanda ti panagayat ken panagrespeto ken ka. Ken kadagit tinadakkel mo. Di ka kumanagkikid, Sandra. Ipudnutan ti may papan kadata. Pagbagam tuman dyan nakbulo siya, magibaba eh. Uri kumaman o sana bakatan. ay na, Hey, bayam ka di dya anak ta Sibiyo. Awam mo ti makita ka dakas, iti pa nakirelasyon na kini Edgar. nangawag ay bagbagam may lusa may. Kaya no isuda itan ti pagsasalitaan dagiti ka aruba. Ay, bayam dagita ka aruba, tadida mo ti tangtang abenda. Day tala ichismis da ti sipsiputan de. Lusa, Karbangan mo dyan anak ta ti agragsak. Sa nga pulo atawan mo't piman hindi na palabas. Manipod na tay day diri kay. Saan tayo maamay ti ka sa pulan na? Apay ka din alapdan tayaw iti pagragsakan na ngay. wala. Agdaak di ta Lucia. Ngimtimaday. Di madamdamag ko nga isuki di kanon tinapantimanon iti balay da Edgar. Agasim man day ta. Apa, di na lang atan napanunat ang mabalin apaka ibabain ang ti pamilya tayo tikas tangar aramidin na. Ah, Kaslasa na di adal iti kas di nga aramidin na. May strapay nga raw. Isuki din, tinapandimanong itilakla kaya. Di ba nagpakibo bastitay? Kumamit teenager, saan mo tababakitanay? wala. Usun lang eh. Di ka na nagtakasaritak to ni Sandra. Ibagak to ti may papan iti nagsaritaan ta. Rumbag laang bagat. Amumbay adak kayat nga dapakasasawan ti pamilya tayo. Dak kayat ti maitis-tismes. Day kati ilawlawag mo iya anak ta. Anya nga iti bagbaga da tatangkan na ng Vicky ading ko. Awan matmanang, di kayat lang ni tatang, kat agawid kayo kumamot iji balay. Amo mo ti ugali na. Saan ang matagtagari, nga managpaliiw? Pasensya kayon awan. No kaano abo makitakon. Isupay ti panagaramid ko iti pakaybabain ng ti pamilya tayo. Ay na, awan ti rumbang nga idawatam iti pasensya manang. Awan maddakas na. Karbangan nyo madday ta kini Manong Edgar. Ganay sa, agpada kayo mat anawaya. Ti pagpungpungtutan laang ni tatang, kat ti panangilimad yu iti relasyon nyo. Vicky, Ti kasayaatan nga aramidan nyo ita, agawid kayo ijibalay, kat kasarita yun ni tatang. Patsak amaawatan da kayo matlaang dayjay, basta kasarita yu iti nasayaat. idida mo. Talaga mabuteng amang ipod no. Ang amita,
Nakasagana akon, ading ko. Banag nga iso ti rumbang, manang. Pudno ka day, tinadamag ko, nga adan nobyong. Kat umadan hindi pa nagkalay sayo, Sandra. Wen, nanang. Ay kat, yam ambum tumatan kada kami no asino day ta alalaki. Iti kasta, makita kan mam amukmat, ti agbalin amay kadwa nga amadag iti apo ko. Ha? Saan kayo nga agungat, nanang? Ha? Apay ko mga ingagungot, hak balasan ko. Pagyamanak kitdi ngamin, adan katulungam amang padakkel kadagiti apo ko. Day takot mo si pupuso mo ti panangawat na kadagiti anak mo. Wen, nanang. Nasingpat ni Edgar. Kasmat lang iti day di Ricky. Ibagaktukan ko na, nga umay pumasyar dito'y inton sumaruno nga umay kayo dito'y balay. Kat agyaman ak unay kada kayo, nanang. Ay kutuan awan anyaman na balasang ko. Di ka agdanag, ta saan nasakit tinakam ko. Tinawatak laang, imunto ko maipaidam dagiti ubing. Ipasyar munto lat ako maida ijay balay. Awan rumbang apagdanagan yun, nanang. Jakpat kat ipaidam kada kayo. Ngamin, apo ko yung matida. Umayda kayon tulat tapasyaran, into nagbakasyon da. Among kadi at inapudno nga ayat, kat makauray. Pag kunaamat nga ilakay. Kas ka na ta, di mo't nagarima ka din keng ka. Eso na lang sa kunam nga gatal ka pa. Aging ka nagabruda. Kalpasan di sumagmal na atawan ang ramag ko ang nag-asawagan. Pinalas ko matidi tinagarim. Ngam talaga nga awan gasat ko. Iso naglaklakaya ko na baro. Iso nga idinadamag mo anabalo ak. Kinumentam, kan in-heart mo mat amin ang dagiti post kan profile picture ko. Kasta ka di? Ha? Wala. Kung ide panunot ko at di kan paluspusan pa. Aramida kami nakabailag, tapno mapasungbat ka lang. Kasaan ka nagbito? Ngamin, sinumpatan na matadagos. Agasawa tapayin ko nama. Wala. Sa umakunag at tinapudno nga ayat makauray. Iti English, true love waits. Kunalan sa dayjay. Wanan. Kat agyaman ak unay iti Diyos. Ngamin, inted nakakada kami nga agiina. Sapay ko matadi kan to agbaliw. Awan tirumba nga pagdanagam, Sandra. Ikarik, nga aramidag amin nakabala. Tapno magustuhan dagdagitan lang mo. Ibilang ko ita, kaspudpud ng anak ko. Ayaten, kan ipatag ko ita, kas panagipatag ko ken ka. Ba nag-apagyaman ak unay, Edgar. Okay kadilaang gan ka. Nga oray santan amaadaan iti bukod ta nga anak. Okay lang, Sandra. Tinapatag, aginin na yata. At doon idadta, iso nga mga nuditan makabukal. Ngamlod na pa'y ipahay ti Diyos. Ay, nakalapagyamanan ta. Asa ka pa. Sa bagay, kontento akong kadagitidwang anak ta. Oray sanda nagtao ni Dara kilasag ko, tinapatag, at nagatumakder kas amada, aging ga atumakelda. Ipatpatag kayo unay, Sandra.
5 atawan mimetten nga agdandan na kas agasawa ken ni Edgar. Normal iti agasawa nga adda saan apag kinnaawatan, ngem kaasi ti Dios masulbar mimet adagos. Kas iti daydi Ricky, nasingpet, nagaget, ken naanos ni Edgar. Isu ti makakaadda ang mga asikaso kadagiti anak ko, nang runa no kasjay ang mapanda ag eskwela. Isu ti agitulod ken agsundo, isu ti agluto, no dadduma isu paykit di ti aglaba. Banag apagyamyamanak una iti Dios, ngamin iti may kadua agundaway inpaayan nakmanen iti nasingpet, nagaget ken naanos nga asawa. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Sandra. Ken ka pagayam, Sandra. Pudno unay at tinapudno nga ayat ket makauray. Ket da kayo ti makapaneknek iti dayta. Napukaw mo tiin mo ng asawam gapu iti sakit akimpet kenkwana. Ngem inpaayan nakamet ti Dios iti kasukat na. Banag arum benglaeng a pagyamanam pagayam ko. Inikkan naka iti agbalin akatakunaynay mo. Inikkan naka iti agbalin akabadang mo amang padakkel kadagiti anak mo. Sapay kuma tamataginayon ti kinaragsak ti binukalyo a pamilya. Di kay nga rod umibat iti Dios, gaputa isu ti adda iti likudan ti amin aragsak ken baligi tayo iti biag. Alakastan pagayam Sandra, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga inta idrama ita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a June, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan nak kumalatan iti nagan a June. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay ti pakasaritaan ti biag ko amadama amapadpadasak ita. Ket kayat kumatlaangan akidawan ti kapanunutam maipapan iti daytoy abanag. 2012 idinaamamok ni Tanya. Inayat ko daytoy iti likudan ti kinaadnan anak na. One Miss F, maysa a single mom ni Tanya. Ngem saan ang nagbalin atubang dayta iti panaginnayan ayat mi. Inakseptar ko tinapalabas na kat nagkalaysa kami idi tawen 2016. Iti lasod ti upat atawan a panagdan nami, nagbalin met an nayas tilinlangan mi nga agasawa, kastamatan iti babae asyuman ko. Inbilang na kaspudpudno nga ama, kat inbilang kumat daytoy kaspudpudno nga anak ko. Aging gaan na danon ti tawen 2020, kastoy man dagiti pasama. Simangpot ka din ni Mami, Mika? Awan pa'y met daddy. Ni, apay ngay. Malaman na. Saan ka diya nag-text? Wano imawag ka da kayo? Saan ba't nga rin na nagte-text?
Isa ati amok akit nakaawidan diti balay. Kinasaya awagan man kit di. Awan nga minlod ko kit. Damagam no sa dino tayan na. Ibagam asukunak no dapay langit yung pwesto. Sige, Daddy. Mabit lang nga tawagak. Oh, aday ta. Agriringan ti number na. Di naman sungbatan. Apay nga ta. Uray kumamat no ag-text no sa dino tayan na. Iti kasta, saan nga agdandanag da tao? Urayan tayo latan asumangpet ni Mami, Daddy. Masigurado ka paawi dan dayjay. Hello, bakit? Aggaraya akon. Masaduta kon nga agbiyahe. Grabe nga minmanan ti traffic. Kasano dita pwesto? Nag-close ka din, tadagasin kan? Itayak pa'y ang nag-close lakay. At naak dito'y palengke. Kadwak ni Julia. O sige, urayan nak nga roditan, tadagasin ka. Saanan lakay? Umunakan nga agawid. Agtaksi akton. At dapay nga min papanan mi kini Julia. Kasta aya. Wen lakay. Sige nga rod bakit? Awagan nak tulatan no awan taksi amaluganan yung agawid, tasukunan kayo. Wen lakay. O sige, umunaak nga rodin nga agawid bakit? Mami? Apay, naibos ka din ti allowance mo, Mika. San, Mami? Ado pa'y mati kwarta. Kat, anyang nga ruti bagam. Salud-sudet ko, ma. No asino ti lalaki ang nakita kakadwayo idi kalman amang mangan iti restaurant. Ah, dayjay. Kadwami nga ahente itinatang. Napan kami nangan kalpasan ti panag-deliver mi. Aya? Saan ka di ani Uncle Armanday, Jay? Ha? Ay, nailasin mo matgayam. Damagam pa'y lang. Asit gan kayo ko, ma. Ngam nadlaw ko na pas nagmat ti panagsarsari tayo. Iso adya kon imasidag. Ha? Ay kwa, di mon istoryaan kin ni dadim ang nakita da kami kin ni uncle mo Arman, Juan. Apay aya, mami. Awan matdakas na no istorya. Saan ka di? Ha? Ay, Juan, basta, di mon istoryaan kan kwa na. Naawatam, Mika. Tanya, Ha? Uncle Ramon? o sino tinakakotsa nang itulod kan ka? Ha? Ay, kwa, uncle. Kadwak nga ahente itinatang. Narabyan kami ngamin ang nag-deliver. Awan ti maluganak at taksi. Iso nga intulod na kung dito'y balay. Sigurado ka? Wen, uncle. Sigurado ka akadwam lang dayjay nga ahente itinatang, Tanya? Ha? Ne, ay niya ti kayat yung asawan, uncle. Una makadwam nga ahente itinatang. Naskan ka rin agin nagag, kan agin narakop kayo pa ay, sakbay abumaba ka iti kotsena. Ha? Uncle. Apay, nalipatam ka din nga dan asawam? Kwa, uncle. Di kan makapaglibak. Sa anak abulsak tanya. Ti kuram siguro awan makakita kada kayo niya. Malas mo, tasak tinagbalin na kaarubayaw. Nalaingak nga agpaliew ko namsa. Ibagak na ito ikani John. Ay kwa, saan uncle, pang-asiyo? Ikarik, jakon ulitin ti inaramid ko. Basta diyo ko man ibagbaga iti asawak. Pang-asiyo, Uncle Ramon. Ay, sana mabalintan niya. Inkalay sana ka ti kaanakak. Inayat kan impatig na kayo iti anak mo. Nagsingpet ni John. Ngamita, lokom lang gayam. Saan na deserve ti kastangar aramidem ken kuanatan niya? Masapo lakasaritak ni John. Pakawanan na ka din, anak ay. Pasensya ka nun aramid ko ti kasyay. Ikarik, saanin ang maulit? Tanya, Ibagamkin ni Uncle Ramon, tauray saan tayo ngagsasarita iti barangay hall. Nakababayin ngamin kadagiti kabaranggayan tayo. pasensya ka. Ngamnas kan langag sa sarita tayo.
Iti kasta. Adamot pang siguradwak at talaga adimon ulitan ti kastang inaramid yo. Naawat mo't siguro ni Arman ti surat manipod iti barangay. John, kabailan na kadiakitaan ang maibabain iti sangwanan ti adu a tao. Si kamot lang ti nagaramid iti pakaibabay namtan niya. Ammumot gayam ti agbain. Ngam di mo pinanunot day ta sakbay ang nagaramid ka iti kalukwan. John, Pinayabak mo tindag iti dadakkel mo. Kasta mo tindag iti dadakkel ko. Ken adda sumagmamano aninong kaninang ta iti kasar nga umay tumot lang iti barangay hall. anya? No saan ka kumaan nagaramid iti kalukwan? Awan kumamot ti kastoy ang mapaspasama kita. Iso nga aganos ka. Ngamin, si kamot lang ti akimbasol iti amin. Kurt, kumusta kayo matan iti asawam, John? Kaasi ti Diyos nanang, nagsublimat na ni ti sigod ti linangan mi. Ay kat nasaya at mat nga rod ano kasta anak ko. Sapay ko mga rod, tadinan ton aramiden ti mangluko manenken ka. Nanang, Inaldaw ka de amap-mapan ni Diyopuis tuyaw. uwan nanang, inaldaw ang mapanaglako. Dagdagasag iti pwesto, kat agigiddan kami matan nga agawid. Ay katrumbang na laeng Da kayo ti agasawa, iso ada kayo nga rod ti rumbang nga agkuyog. Saan kat ano asino la ditan ti pakilugluganan na. Uwan nanang, aramidak mat namin nakabaalak tapno matulungak iti pwesto. Nangruna no kas nga adda ag-delivery tinatangkan prutas sa lako mi. Kalpasan na, agbiyahe ak tumatan. Sakto matan mapansukunan ni tirabi sakbay nga aggaraya ak. Wan talaga akasta anak ko. Anos ken sakripisyo ti kasapulan, tapno agbalin ana urnos ti relasyon yung agasawa. Agtinulong kayo iti trabaho. Give and take, ako nada iti English. Bakit? Apay ka dila kay. Di mo inton umay alawasan ti kasangay ni Mika. Aywan ngagpaiso Ay na, nagbiit ti tawan. 19 na gaya man. Wan nga rod Kasla kaano lang iti pagsinsinublatan tang awawiran. Ita balasangan. Kat, anyang iti planom. Ay kat aghanda tayo bakit? Agparte tayo ti kalding kan baboy. Nagadun ngay lakay. Basit lang dayta. Maminsan lang mat iti makatawan nga ag-birthday ti anak ta. Di lubos-lubosin tan. Anyang iti serbi na iti ado atarakan tayo no saan amasida. Sa bagay matkit di si kangarot ti makaam mo, June. Wen ka di, danagmun aya. Awisem dananang kentatang. Ibagam ta umay da. Sige, umawag ak to ije balay inton madamdama lakay. Wen, awisem amin ida. Anya. Ang mga nukumurang ti saganam no awisak amin ida lakay. Ha? Ay kat no kumurang di nayunan tayo ti maparte. Happy birthday manen, Mika anak ko. Happy panagbakit ko nakko ma. Agyaman ak, Daddy. Thank you so much. Uray nga minsan asik ka ti pudpud no nga ama. Inpatag kan inayat naklata. Makunak amay sa ka kadagiti blessings adimteng kada kami ka ni Mami. Banag apagyamyaman ak unay iti Diyos. Awanan nyaman na anak ko. Amumet no kasano ti kinapatagyo kanyak ka ni mami. When Daddy, amok ka na panagnakakon dayta. Iso nga agyaman ak unay. Agyaman ak iti kinasingpat, kinaanos, kan kinagagatyo nga ama. No awan kayo laeng, jak amo no anya tibanag mi ka ni Mami ita. Nang runa kat ada akon iti kolehyo. No dudwa kami laeng, amangan no saan ako na makapagkolehyo. Saan mat siguro?
Panagkunak at ipamuspusan na mutlat ti amin tapno makaadal ka. Aywan kaya. Ayan di mami. Naibus ngaminan ti arak ngayon inuman mi ijalikod. Dayjay man. Ada iti lamisan da Uncle Edgar. Huwag ngagpaiso. Ayabak ka di, Daddy? Saanan? Siya kon ti mapan iti ayanda. Asikaswam kat di iti bisita. Apay ngamin aya, adi mo maigbatan ta cellphone mo bakit? Itay ka pa'y apindot dita. Ay na, nagadungarod ti agor order iti natengkan prutas, lakay. Sapay ti kayak dakat door to door. Awan parikot iti dayta bakit? Tulungan kan ang mapanag-deliver. Wen ako ma, ang mataktak kamutin ay iti panagbiyahem, lakay. Sana balen. Tinapatay, may deliver dagita nga order. Agbiyahe akto, inton may deliver ta amin. Ah? Ang mga numabanog ka nga agbangkat. Sapay nagdadagsan dagitay. Anya nga tanumang tangdanak laangan iti mang karga, lakay. Siya kun, bakit? Awan rumba nga pagtanagam. Kabaalak na kita. Sigurado ka? Uwin ko naklangaro rin. Awan to, matibilib mo kanyak. Saan mo't nga iti kasta, lakay? Pampanunutek laang matipan nakabanog mo. Ay ka talaga akasta Tinapatag, ag tinulong ta. Sige, sika nga rod ti makaam mo, John. Akin cellphone ti adda iti rabaw ti ref, John. Itay pa'y aring-aring. Ha? Ay, diyak mo na. Silpon siguro ni Tanya, wano ni Mika. Sa dino aya ti ayan dagiti agina. Agdigdigos ti asawak nanay. Ni Mika, agrumbat sa ama pa nag-eskwela. Ay kat di mo pa'y laapan kita no asino ti umawawag. Amangan ba't no importante ti ibagana. Ay na, amuyo mo, tadyak ugali ti makibiyang iti cellphone ti akin cellphone. Wad matkit di ngam amangan mat no importante ti ibaga ti umawawag. Bayan nyo di taranan. Makauray mo't siguro no sino man dahi tanga umawawag. Sige, panawan kayo pa dito salas nanang. Inakagsukat na mapanak mo tinagbiyahe. Sige anak ko, agan-anad kay ti panagmanehom. Wala na, ket agyamanak. Oops, pasino ti kachat mo bakit? Anya kamot kan. Makakigkigtot kamot, John. Pasulpot-sulpot kamot. Saan ka ba't aginigtot nga nagigtot ka? Apay nga ka dito eh. Apay, di ka nagbiyahe. Masaduta kong. Grabe manan nga min ti traffic. Sa akto manan agbiyahe inton rabi. Kat umuna ka nga ruden ang agawit, daing kaagluton iti pangrabyan tayo. Agiddantan bakit? Ay naumunakan. Sayang mat nga minti malakwak no agsara akon. Sapay kapigpigsaan ti gumatang no kasti nga oras. Agtaksi kaminton kinimika. Apay, umaypay ka no aya dito ni Mika. Wen, adda nga min imbati ti kaeskwelaan na agamit. Diyak mo't maawit amin, tadamot awit ko. Iso ako nak nga anusan na nga umay alaan. Tagkuyog kaminton nga agawit. Anya dahi ta aya? Yagbon ata siya akong ti mga wait. Diyak amo no anya day jay, tanaka-eko bagmod. Ngala, ala akon tapno awan tong tibit-bitin nyo nga agawid. Agriring ti cellphone ni Mami. Ada itibag na. Nakita kasi merak itiban nyo itay. Sigurado ang mabayag pa'y dayjay. Kitaag man ti cellphone na. Ni Uncle Edgar matgayam ti nag-miss call. Kitaag man ti inbox ti text kan messenger na. Adamat chat da ka ni Uncle Edgar. Basaag man. Isinam ngaminan ni Bayaw Jun. Iti kasta datati agdan na. Anya ti kaya tasawan da ito eh. Diyos ko. Nagadupay ti chat da. Ay na. Kas dala teenager nga agchat-chat. Nagrurugit ti conversation da. Unay matan ni Mami. Bakbakatanan. Nga
Kastoy kit din ti apan na ichat-chat. Di na nagbainan. May samat na dyan nga Uncle Edgar. Grabe da. Nagbabastos da. Abak na pa yung ti teenager nga boyfriend kan ag girlfriend. Ne, nagsapa ka matin nga imay dito yung pwesto, John. Wen, awawan nga rod pasaheros. Nakapsot ibiyahe ita nga oras. Taimingak to inton pa nag-aawid. Tasak tumot mapanagbiyahe. Kasta ayan. Wen, ni bayaw Edgar ti agidis-diskarga ka dagiti sangsangpet anatay. Inayabam ka di, bakit? Ah? Ay, kuwan. Wala kay. Awan ka nung aming trabaho na. Iso ako nak nga umay pailaang tumulong dito yung pwesto. No kasta, iso mismo tinangkontakken ka, bakit? Wala kay. Intad ko tinumber ko iti birthday ni Mika. Naibaga na ngamin nga agsapsapol iti pagtrabahuan na. Kasta aya, Wala kay. sa bagay, isupay mo't nga igatang na iti kanan dagiti anak na ti itad mo atangdan na. Wala kay. Dakkel mo't atulong tan kadakwada nga agasawa ti panagtrabaho na kadata. Dayjay manan ni mami ka ni Uncle Edgar. Aggilgin ng tilda manan. Ay na, di dala agbain. Uray kumamat. No agpadada nga awanan asawa. Saan ba? Tagpadadamat nga rod nga daan pamilya na. Ay, saanan arumbang ti kastoy. Nasken amaamuan ni daddy daytoy. Ibagak ken kwa na ti amin. Ipabasak dagiti in save ko a conversation ni mami ka ni Uncle Edgar. Agraman dagiti ladawan dadwa. Ipulong ko ka ni daddy. Makaammo ditan. Nagsakit, tanyo. Nagsakit. Anya launay tinagkurangakin ka. Apay nga raaramidam ti kastoy kanyak. Apay! Diyaka mo, Jun. Ang panagkunak kat sa anak kon anaragsak iti dan na. Anya? Amang ano da ito yun ti makagapo ti pagsinaan na. Anya? Talaga si kapay tinatured amang ibagay ti kasta? Itataam mo mun ti may papan kada kami kin Edgar. Adakan kan no niya ti aramidam. Napanan ti panunot mo, ha? Apay ani Edgar pay. Amumot a pamilyadon ni Edgar. Malaksid iti dayta kapag yampay. No ita, jak pay lang ang masungbatan dayta sa ludsod mo, Jun. Basta ti amok kat agin innayat kami kin Edgar. Anya? Kidawak nga itad mun ti wayawayami kin Edgar, Jun. Ngamin, talaga asaan akon anaragsak iti danam. Awanan kayo iti bain. Nagalas ti ugalim. Pumanaw kay ti sangwanak. Tamangan nun niya pa'y ti maaramid ko ken ka. Panaw! Nagsakit tinakam ko, Miss F. Kasladyak kabaalan ti kastoy nga inaramid ti asawak kanyak. Inaldawak nga aginom tapno ti kunak kat mailiwliwag ko ti amin. Ngaminton maimusawanak, malagip kumanan ti pananglipot ti asawak kanyak. 2 Domingon asaan kami ang nagsarsarita. Sagpaminsanak paikit din nga agaw-awid iti balay. Mas kay kayat kon ti makiturturog iti ayan dagiti kabarkadak ngem ti agawid. Miss F, jak ammo no anya ti aramidak. No ita, talaga ang nasakit tinakam ko. Kasla kayat ko ida abirukan kat balsak ida, babaan iti panangkabkabil ko kuma kadakwada. No bilang ta makaamiris ni Tanya kat agsubli iti danak, awatek kadipay. Wenno bay aklatan a madadaal ti binukal ko a pamilya. Talaga adjakon ammo no anya ti aramidak. Aglalaok pay kit din ti mapan panunot ko. Sapay kumata matulungan nak. To'y pagayam mo, June. Ken ka pagayam, June. Idyam ti arak gaputawan na saya at nga ited nakin ka. Mapasubo ka laeng nga agaramid iti may kaniwas. Tirombang aramidam ita kat ipasnak mo ti agtrabaho. Ipakitam kinkwa na anaragsak ka.
Ipakitam akabaalam ti agbyag nga uray awan daytoy iti biyag mo. Tano agbalin ka analupoy, sigurado akat katawaan da ka. Ikararag mo iti Diyos ti amin asaksakitan tinakam mo. Nunaskan nga isangit mo aramidam, iti kasta kat malaganan ti riknam. Panagkunakat saanan arumbang apakawanan ti kasta a klase ti babae. Ngamin, inaramid na idin, inaramid namanan ita. Kasanon no pakawanam ita kat aramidan nan tumanan. Daytoy kat kapanunutak matlaang kit di pagayam John. Ti saludsudak itakin ka kat no kabaalam nga ta amapukaw ti asawam. Awan ti sabali ang makatulong ken ka no saan ati mismo matlaang abagim pagayam ko. Panunutem amaminribo ti iwayat mo nga addang. Alakastan pagayam John, kat pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Carl, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kinapudno na sa anak a mahilig nga agdangag iti drama. Ngam iti naminsan a panagawid ko iti balay mi, daytoy a drama ti pagaayat da adangdangan. Naawis akmat a nagsurat tapnoy nakibinglay to'y padas ko. Padas may papankan ayat. Ayat agistay nang guraan ken nanguyuyawan dagiti tao ken ti mismo a pamilyak kanyak. Nuapay a naibagak ti kastoy, palubusan nakman amang istorya iti amin. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Hi Adele, good morning. Hello, Carl. Good morning to. Naimbag man ta nasapa ka ita. Wen, nakababayin mo't ngamin no pagurayak ti prinsesa ti biyag ko. Anya? Sika talaga, Carl. Di mo unay timang pasablog kanyak, Juan. Amangan ngamin no mamati ak. Mamati ka ngamin atap no may salakan ka. Alawanan. Talaga asika. Ingaraw mo mantikin na pilusupom. Pwera ang Adele, kumusta nga ti bagbagakin ka? Nga, anya, Carl? Ti daton ko kin ka ay ayatin ka unay. Bayan na kumamat amang panak na kitidayta. Carl, ubing ka pa'y. Pangaasim ta di mo ko man ipilit. Okay ako niti kastoy a sitwasyon ta. Okay ako niti panang tultulong mo kanyak nga gi-deliver ka dagiti lako. Saan nga umdas dayta kanya? Ha? Adele, Batam ti imak, Carl. Pangaasim, amangan mo da makakita ka data. Katanya pa'y ti panunutan da. sorry. Diyak lang amin malapdan tirik na. Sorry, Adele. Alaam kit din dagiti i-deliver mo. Tadikat matagtakan nga gururay dagiti customer ta. Ha? Carl?
Well, siya nga ron. Ne, apay nga da ka dito eh. Kat no nalpas matan ti oras ti panag-deliver mo. Well, nalpasan. Ngam, di nakpay inaklon. Isong adak manan dito eh. Anya? Adel, napudno akin ka. Napudno ti panagayat ko. Saan ka mang nabrabak lang. Patyan na kumamit. Pangasim. Carl, inauna-ak iti sangapulo atawan ngam iti sika. Adayo abakbaketak. Kan maysa, addan anak ko. Uyawan da kan tula ang dagiti tattao no ipilit mo ti kayat mo. Awan bibiyang ko, uray uyawanda. Tinapatid. Makadanak ti tao nga ipatpatid ko. Awan bibiyang da kanyak, ta saan mat nga isuda ti mangpakpakan kanyak. Carl, Siyak ti agay ayat, saan nga isuda. Amok nga damatrik nam kanyak. Hindi mo kuman paglibakan dayta. ha? Narik na akong dayta iti damo tapay lang tinagkita. Awan mo't siguro may bagam kanyak. Nagagitak man. Agadalag, kabayatan ti panagtrabahok. Iti kasta, makaturposak, kat adan tumot maipagpanakkel ko. Carl, Nuaklunan nak. Ikarit nga aramidag kami nakabaalak amang paragsakin ka. Ibilang ko kaspudpud no nga anak ko ti anak mo. Ayatan, kan ipatig kayo adwa iti nalablabos pay nga iti panang ipatig ko iti bagik. Day tati imulam iti panunot mo, Adeline. Hi, Abigail. Hello, Tito Carl. good news, iha. Manipod ita, dito yan nga agnaad ni Tito Carl mo. Agpay so, Mami. Wan, anak ko. Day takit no okay lang kan ka. Siyempre, Mami. Okay na okay. At danton kay ayam ko, no agawidak nga agapuy di pagadalan. Oh, agyamanak, Abigail. Welcome home, Tito Carl. And welcome mumut ani Tito, Mami. Tarasam. Ah? Okay. Welcome home, Carl. No kasta, inaklon mo ni Carl, Adel? Wan, inyawid ko pa yan ijay dagos ko ah. Ay wow, bongga. Agad-agad, friend? Siyempre ah, narigatan. Ang mga no ibawing na pa iti sabali ti panagayat na. Sayang mat. Ha? Talaga nga inalistuan mo, friend. Ay, kituan ah. Diya ko nagpakipot. Man-manon ti kasjay alalakyan niya. Pudno nga ubing pay. Ngam matured ngagpampanunot. Saan matkit di unay amadlaw nga ubing ni Carl, friend? Kasla, agkataw-tawanan kayo laang. Agpayso? One friend, promise. Jakon kayat ti ma-stress. Ti kayat ko ita, kat hayahay. Iti kasta, sana ka bumakitadagos. Katrumbang na lang ngamin, friend. Wan, isuasikan ti makamo dito'y pwestuan. Italagkon kan ka ti amin, friend. Ayunay kan nadilin, bakbaketan kan, ngamday takit din agkarkarampang ti kukwam. Anya ti kayat yu asawan, mama? Nakitak dagiti post mo iti Facebook. Ha? Apay, di ka pa'y lang nadidigray tinaramid dayjay nga abelken ka. Inanakan na kalaeng, kalpasan na, pinanawan na kan. Nalipatan na ti obligasyon na. Ipagkumamat, no saan kayo nagkalay sa adagos? Mama, sabali ni Carl. Pang-asiyo, tadiyo kumamat ipada ka ni Abel. Adeline, ubing pay ni Carl. Sigurado ang makasarak to na ita iti kataunan na. Sinaan na kantulakit di inton maalan ang tikay kayat na. Mama, Agpanunot ka kumaan na impag, Adel. Bakbaketan kan. Di ka kuman nagpaloko pay. Di ka kuman agpaituray. Iti riknam.
Sikan tumat laeng manen ti agbalin anak kakaasin bilang laeng. Ay ayatek ni Carl, mama. Kas makita yumat. Naragsak ni Abigail, manipod nagdan na kamin ka ni Carl. Ha! Ayat dita. Minamaag nga ayat day tadel. Mama, Sige, alala. Kitaan tayo ano agbayag day taak. Carl ken ka. Kitaan tayo laeng, Adeline. imbag man, ta napanunot mo pa itinagawid dito'y balay, si ka, Carl. Wen, mama. Hindagas ko lang ng iti grocery. Apara ka na kayo. Rumarak mo't lang at agos. Adupay nga minti i-deliver ko. Grocery, anaggapo iti sugar, mami. Kasta ka di? Unay kayo matin, mama. Saan ko mamatakas na ti panagsasauyo ka ni Adel? Nakasaysaya at di tao ka na kayo. Kamkastakit din ti ibagbagayo. Adaya madi nga imbaga, Carl. Sugar mamim, kunaklaang mat. Oh, pudno mat saan ka di? Agasem man ti sangapulo atawan nga inununaan na kan ka. Kasla kayon agkabsat no agkuykuyog kayo. Nawanan ni bagayo. Mapanakon. Carl, agsubli ka ditoy. Carl! Agawid ang twinton maawat yun ni Adel para kanyak, mama. Ay, anyan. Talaga nagtangkan ti ulo ti anak ko. Agam, kita agman no agbayag da iti dayjay nga Adel. Kita agman. Ay, lukas ta. Agdendin na nga runan ti anak ta. Kanda dya Carl. Ay, anya pa'y ngay. Una. Ay, una yan. Talaga man naging bubukod jay anak mo. Tilag manin pagragsakan at ipinampanunot na. Huwin nga rudwa dito. Intunlok kunda, agawid tumanen dito balaya kundi sangit. Iba tinan tumanen ti anak na kanata. Kat natamanen ti kakaasi ang mga awir ka ni Abigail. Okay lang kuman, no saan nga ubing dayjay a Carl. Dahita nga road ti may sa aparikot. Kasanaon no makabirok tao iti katawunan na. Di panawan ng tumot lang ti anak ta. Dayta mo timbagakken kwa na. Agam ko na. Naiduma ka no ni Carl kadagiti daduma a lalaki. Ubing ka no, angam nanakam. Amuna ka no atong palan dagiti Karina. Nasirib mati kunak jay anak ta. Naggraduar pa nga ron iti upat atawan na kurso na. Ang apay nga ta, ano may papaniti ayat kat agbalbalin na maag. Anya nga iti masakbayan na nga gina iti dadya Carl. Malaksid nga ubing, agad adal pa ilaan. Di kat isupa iti may sa paggasgastusan naan. Asino nga iti mangbiyag kadakwada kat awan mo trabaho dadya Carl. Ay kada sino kumapay ngay, Juanito. Automatic ati anak ta. Bakit? Umay kay mga anan. Naisagana kung tipamigatan tayo. Wala kay, mabit lang. Sagsagay sayak lang bit ni Abigail. Partakan nyo Ta saan ang bumahaw ti ginao kapag sasangman tayo. Umayan. Morning, Tito Carl. Good morning to. Umay ka, Abigail. Agtugaw ka. Taigawan ka iti kanam. Dito eh. Thank you, Tito. Si Kangay bakit? Agtugaw ka matin dito eh. Intimplahan ka ni ti kape. Thank you, Lakay. Ala. Agawaan nyo ti mangan. Itulod tapay nga umunan ni Abi. Kalpasan na, itulod ka mat iti pwesto. Sakto mat sumurak iti pagadalan. Inton malaman nagiti i-deliver ko. Sige, Lakay. Lakay, saan ka di mabambanog? Itinal daw arutin mo? Siyempre, mabambanugak mat Nga mapukaw amin dagiti abambanog ko no makitkita kayo ka ni Abigail. Da kayo ti inspirasyon ko, bakit? Da kayo ti mangmangtan iti pigsa kanyak iti inal daw apanagbiag ko. Agyaman na, Carl. Agyaman na gapo iti kinagagat.
Kan kinaanos mo kada kami nga agina. Awan na nyaman na, Adel. Pakaragsakak ter aramidag ka na kayo. Iso nga awan nga rin tirum mga pagyamanam. Aramidag amin na gito'y gapot ay patpatag kayo ka ni Abigail. Aywan gayam. Kumusta kayo gayaman ka ni mamam? Okay kayo ka din? Aging gaasaan da ka amaawat. Saan kami itong agbalin nga okay ka ni mama? Carl, Da kayo ngay mat kadapapakin mamam. Okay kayo ka din? kas iti inam. Jak pa'y matla ang makumbinsi da mamakin papa. Adalat taungat kan panagdwa-dwa da iti kaong ganda. May papankan ka. Bay ampay lang ida. Maawatak matkat di Tanos siyak ti adda iti sitwasyon da. Aramidag matikas jay, kas panangisakit kan ka. Siyempre, dadakkel mo dagi jay. Isa protektaran da kalang. Ay, pasensya ka lakuman, Carl. Sana bali. Kasaritak tumanan da papakan mama. Saanen? Bakit? Bay ampay lang kulakmat. Patya ka maawatan tan tumot lang. Saan pa nga ita? Ngam amok adumtang tumot lang na ita aguntaway. Hello, Carl. Ayan mon. Adak pa lang diti pagadalan Saan pa yan dismiss bakit? Apay ka di? Kuang amin. Nangato ti gurigor ni Abigail. Diyak mo ti aramidag. Sikat isang kadamag na. Iso nga inawagan ka. Anya? Madanaganag. Ada nga min pantal-pantal iti ima ken lupo na. Itaray kon salangan iti ospital. Sumarunukan to'y giant. Apaman na malpas ti klasem. Sige Adel. Jakon sumrak iti sumaruno sa subject ko. Umuna kayo na di ospital. Urayan da ko ni Jay. Sige, Carl. Katagyaman nak. Kumusta ni Abigail? Bakit? Kasi ti Diyos. Naispalan iti paggad. Nadinggi ka nung ko na ti doktor. Oh, kaasimat. Imbang langin nakita madagos dagiti ko nam apantal-pantal na. Tano saan? Amangan na dandagos na napasamakin ko Ay, huwan nga rod lakay. Kumusta ang kasasaan ni Abigail Aguilain? Kumusta ti kasasaad ti apo ko mi? Okay ka din ni Abigail? Da kayo matgayam, papa, mama. Kasi ti Diyos, okay matan ni Abigail. Naimbag nga orasyo, ma'am. Sir? Kay, sa dilungay, kayal na ita. Madama ang maururay ti panaka-i-transfer na iti ward, papa. Ay, saan nga iti ward? Las ka na mataming iti usto ti apo ko. Iti private room, ti rumbang apagyanan na. Ayan na iti doktor, kasak ti makisarita ka na kwa na. Ang, papa, Di kagdanag, kasak ti makamoy ti magastos. Umay ka, Amelia. Kasarita ta ti doktor. Wan ito. Carl, apay di ka matan matagtagari. Ha? Ay, kwa, bakit? Pasensya ka lakuman. No saan da ka pinanpansin dagiti dadakkel ko. Ah, okay lang. Kas nakon. Maawata kita. Ala, umay kakit di, tama pantakitan ni Abigail. Amang ano birbirugan da tamatan. Oh, apay akas tatilang amlakay. Kasla aburido ka mat. Ha? Kwa? Awan na di, bakit? Okay aklang. Asino nga minti ka te-text mo aya. Ibagam Ada ka di parikot. Nag-text ni RJ. Masakit ka na ni mama. Anya? Oh, anya nga iti planom. Ay, Tinasayaat. Agrobot ka. Mapantay di balayo itamat laang. ang Alan, di kan agkad-kad. Dumagas tamat na ni Japalengke. Tagumatang ta iti masidaken grocery nga isang petay di balayo. nagunagmatan di uyak yo mama. Apay nga tayo lang ibaga. Masakit kayo matgayam.
Inururay ko ti panagawid mo, anak ko. Hanggang di ka matan mauray ang agawid. Manipod idipimanaw ka. Pasensya kayo, Mama. Sorry, no nagbalina ka ng sukir. Awan basol mo, anak ko. Sakit di ati rumbang adumawat iti pamakawan. Ngamin, naipaidam ko ti pagragsakam. Banag anang guraam kanyak. Carl, apay no itaray talaangan ni Mama iji ospital. Makapadanag mo ti kasta ka sa saad na. Adel, Imbaglakit din. Tasimurot kamot ang agawid, Adel. Tanusaan. Amang anusan ta na makapagsarita. Kat sa anak mo na makapagkidaw iti pamakawan mo. Mama, anya ka din na kita nga ibagbagayo. Mama, ipanda kayo laangan iti ospital. Iti kasta, agasan da kayo dagiti doktor. Ay, saanan, anak ko? Mariknak, asa anak matlaangan nga agbayag. Pakawanan dak ko, ma. Anak ko. Pakawanan dak. Kaput nagbalinak alapad iti ayan ayat yo. Sapay ko mata mapakawan dak. Awan rumbang apagdanagan nyo, Mama. No siyak, jak pulos na gimula iti sakit tinakam kada kayo. Amin napatag ka ni Carl. Napatagmatan kanyak. Sorry, Mama. Sorry, no jak nakawawid. Pasensya kayo, no inunulak ti pride ko. Awan basol mo, anak ko. Katagyaman, gaputa uray no kaskasan o. Kat imay daklat ta sinarungkaran. Uray iti mautin agontaway. Mama? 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 Magringkay ko, Ma. Mama? Saan? Saan? Pasensya ka, ang kadagiti sana nasaya at ngayon pakpakita kan imbagbagami iti kalabas. May papankin ka, Carl. Pudno ti ibagbaga ti amayo, Carl. Iho, itata na panagnikan min ti kinapudnom iti anak mi. Awatan dakan, kas manugang mi. Agyamanak, Papa. Mama. Italikod ken ka ti may saanugan. Sikan, ti mangimaneho iti dayjay. Total, jak meten us-usaren. Usaren mamapan iti pagadalan ken mangideliver kadang iti lakuyo kan ni Adel. Thank you, Papa. Agyaman aklaunay. Kamaudyanan na. Dimteng matlaangan ti urayan mi agundaway. Ti panangawat yo kan ni Carl kas manugang yo. Ket urno sumeten dagiti papeles mo iti kasta marugyanan ti annulment syo ken ni Abel. Ket makapaggalay sa kayo meten ken ni Carl. Ita, Miss F, napintasan tilangan-langan mi kadagiti dadakkel ni Adel. Kamaudyanan na, naawat dakmetlaangan nga agbalin aparte ti pamilyada. Dandani meten malpas ti panangipagna ni Adel iti annulment da iti ama ni Abigail. Banag apakaragsakak unay, iti kasta ket maikallay sakmetlaangan ni Adel ket agbalinan aligal ti panagden nami. Uray inauna daytoy iti 10 atawan nga mitisyak, inayat ko daytoy iti napudno, ket nakasagana ak nga agserbiken kwa na kas asawa ken ama ti anak na aging gattong palbiag ko. Daytoy mantipadas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Carl. Ken ka pagayam, Carl. Nulakit di tapudno nga agin inayat kayo, ken talaga anapintas ti intensyon mo,
Go! Why not? Kunada nga rodan, age doesn't matter as long as the love is real. Life is too short. Bayam dagita at tao nga awan maaramidan da iti biyag da, no di ti makibiyang iti biyag ti pada da a tao. Biyag mo dayta pagayam ko. Biyag yu adwa. Isong adda nga rod amin kada kayo ti desisyon. Angam kanayon mulat ta kumanga imula iti panunot mo at ipan nakiasawa ket saan a basta-basta. Namnamaem nga adalat ta dumtang aparikot iti nagbaetan nyo adwa. Nasaya at met ta inaklon da kamatlaeng dagiti naganak ni Adel. Ket nakapagkid daw kayo pay met nga agpadpada iti inam iti pamakawan sakbay nga insubli na ti bukod na abiyag. Alakastan pagayam Carl ket pagyamanak unay ti ingkapanangibiglay iti kapadasam dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.